Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Ӑслӑ та пултаруллӑ ҫынсен ӗҫӗсене пула республика малалла аталанать, пысӑк ҫитӗнӳсем тӑвать. Раҫҫейри регионсем хушшинче тивӗҫлӗ вырӑн йышӑнать. Паян сумлӑ тӳпе хывнӑ ентешсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев чаплӑ лару-тӑрура патшалӑх наградисем парса чысларӗ. Михаил Игнатьев Чӑваш Енре хӑйсен ӗҫне юратса, ӑста пурнӑҫласа ҫитӗнӳ тӑвакан, пысӑк тавракурӑмлӑ ҫынсем сахал маррине палӑртрӗ. Патшалӑх наградине тивӗҫнисем хушшинче тӗрлӗ тытӑмра, вӗренӳре, сывлӑх сыхлавӗнче, пултарулӑхра, ял хуҫалӑхӗнче, суту-илӳре, промышленноҫра вӑй хуракансем. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ учителӗ хисеплӗ ята Каҫал тӑрӑхӗнчи Сергей Антонов тивӗҫрӗ. Унӑн вӗрентекенӗсем Раҫҫей тата республика шайӗнчи конкурссемпе олимпиадӑсенче палӑраҫҫӗ, вӗренӳре пысӑк ҫитӗнӳсем тӑваҫҫӗ. Ӳсӗмӗсем пур пуль тетӗп, ӳсӗмӗсем ҫуккӑ пулсассӑн кунта чӗнсе ҫакӑн пек пысӑк награда памаҫҫӗ пуль тетпӗр. Питӗ савӑнӑҫлӑ кӑмӑлпа Ҫӗнӗ ҫул умӗн Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗнчен ҫакӑн пек пысӑк награда илме питӗ хавас. Питӗ хавас. Ҫӗнӗ туйӑмсем, ҫӗнӗ кӑмӑлсем, ӗҫлес кӑмӑл тата нумай тата ӗҫлеҫҫӗ, ачасене вӗрентеҫҫӗ. Строительте тӑрӑшакан Юлия Ильина та ӗҫчен те ырӑ чунлӑ, ӑслӑ та хӑюллӑ пулнипе палӑрса тӑрать. Пурнӑҫ ҫулӗпе шанчӑклӑ утакан хӗрарӑма ӗҫтешӗсем те хисеплеҫҫӗ. Эпӗ ҫак 128 организацинче 76 ҫултанпа ӗҫлетӗп. Почти уже 40 ҫул ҫитет. Ӗҫӗ йывӑр, конечно, но мана килӗшнӗ ҫав ӗҫ. Не знаю, темшӗн килӗшнӗ. Ӗҫлеме пӗрре кӗрсе кайнӑ, урӑх ниҫта та каяс тес шут пулман. Только ҫак вырӑнта ӗҫлесе эп ҫак сослужен илме тивӗҫлӗ пултӑм. Эсир чӑнахах та маттур, пултаруллӑ, ӗҫчен ҫынсем, чӑваш халӑхӗн ятне ҫӳллӗ шая ҫӗклекенсем. Ҫӗнӗ ҫул ҫитнӗ майӑн пурне те сире ырлӑх-сывлӑх, телейлӗ кун-ҫул, пурнӑҫра телей пултӑр. Показателям Ҫавӑн пекех республика Пуҫлӑхӗ пурне те паха ӗҫшӗн, профессие тата тӑван ене чунтан юратнӑшӑн тав турӗ. Ҫӗнӗ ҫулта тата та хастартарах ӗҫлеме сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Евгений Анисимов. Паянах кунта чи лайӑх патшалӑх тата муниципалитет служащине палӑртрӗҫ. Влаҫра тӗллев патне ӑнтӑлма пӗлекен чӑн-чӑн профессионалсем ӗҫлемелле. Михаил Игнатьев хӑйӗн салам сӑмахӗнче ҫак шухӑша палӑртрӗ. Влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансене хастартарах пулма хистес тӗллевпе конкурс йӗркеленӗ те. Кӑҫалхипе виҫҫӗмӗш хут пулчӗ вӑл. Патшалӑх служащийӗ пая 25 ҫын. Муниципалитет органӗсенчен вара конкурса 48 ҫын хутшӑннӑ. Тивӗҫӗсем пирки ыйтсан та ҫӗнтерӳҫӗсем хӑйсем пурӑнакан ӗҫлекен вырӑн пирки каласа параҫҫӗ. Пысӑк тимлӗх уйӑратпӑр благоустройство тетпӗр ӗнтӗ. Ҫав тирпей-илемлӗх ҫине. Халь ӗнтӗ юлашки ултӑ ҫулта пирӗн Эпир виҫӗ раз республикӑра иккӗмӗш вырӑн илтӗмӗр. Кӑҫалхи ҫул эпир республикӑра этот конкурс пиллӗкмӗш категорипе пӗрремӗш илтӗмӗр. Вара Российӑна хутшӑнса, российский конкурса хутшӑнса эпир виҫҫӗмӗш вырӑн илтӗмӗр. Паян республикӑн васкавлӑ службин ӗҫченӗсем хӑйсем ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫӑлавҫӑсемпе пушарнӑйсемшӗн тата медицина ӗҫченӗсемшӗн ку ҫул ҫӑмӑл пулман. Таҫта та кӗрсе тухакан квадроциклсем, юр сӑрчӗсем тӑрӑх ҫӳрекен техника, республикӑри чи ҫӳллӗ автобусма. Кӑмӑл тӑвакансем паян ҫакшкал ҫӗнӗ йышши техникӑпа паллашма пултарчӗҫ. Вӗсем республикӑна юлашки ҫулсенче килнӗ. Инкек сиксе тухас пулсан ҫӑлавҫӑсен ӗҫне самай ҫӑмӑллатать техника. Профессионалсем кун пек чухне ахаль ҫынсен пулӑшӑвӗ те питӗ пӗлтерӗшлӗ теҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра уйрӑмах ирӗклӗ пушарнӑйсен шучӗ нумайланнине палӑртаҫҫӗ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Туҫи ялӗнче ҫурт сирпӗнсен, Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнче рельссем ҫинчен 13 вакун куҫса кайсан вӗсен пулӑшӑвӗ ҫав тери вырӑнлӑ пулнӑ. Вӗсем виҫесене кирлӗ пек пурнӑҫлаҫҫӗ. Вӗсен хастарлӑхне кура чылай ҫынна вилӗмрен ҫӑлма пултарнӑ. Чи маттуррисене паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев наградӑсем парса чысларӗ. Олимп вӑййисен ҫулӑмӗ ыран Шупашкара ҫитет. Пирӗн пата киличчен ҫулӑм 94 хулара пулнӑ. Паян пысӑк уява йӗркеленсем пресс-конференци ирттерчӗҫ. Пысӑк мероприятие йӗркелекенсем пур енлӗн хатӗрленӗ. Кӗтменлӗхсем сиксе тухмалла мар. Чи малтанах Олимп ҫулӑмӗн алтӑрне уҫӗҫ. Ӑна ыран Олимпийский стадиона куҫарӗҫ. Аса илтерсе Шупашкартах юлать. Чи илемлӗ тапхӑр эстафета ҫулӑмӗ Хӗрлӗ лапама ҫитнӗ. Ӑна Хӗл Мучи ҫуна ҫинче илсе килӗ. Каҫхине 5:30-ра Чӑваш драма театрӗн умӗнче трактор шоу иртет. 6 сехетре Олимпийский стадионра уяв хумӗ пурне те ярса илӗ. Олимп вӑйӗсен алтӑрне СССР спорт мастерӗпе Владимир Воронковпа Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев чӗртӗҫ. Унтан сцена ҫинче ача-пӑча, профессионаллӑ пултарулӑх ушкӑнӗсем сцена ҫине тухӗҫ. Юлашкинчен савӑнӑҫлӑ каҫ лазер ҫутисен вӑййипе тата фейерверкпа вӗҫленӗ. Ҫулӑм иртекен урамсене автотранспорт валли тапхӑрӑн-тапхӑрӑн хупӗҫ. Троллейбуссене вара палӑртнӑ вырӑнта ҫур сехет малтан ҫӳреме чарӗҫ. Эстафета ҫулӗ ҫинче тӑракан машинӑсене эвакуацилеҫҫӗ. Хӑвӑр ҫулӑра палӑртиччен ҫакна шута илӗр. Эстафета 12 сехетре чукун ҫул вокзалӗнчен пуҫланӗ, Олимпийский стадионта вӗҫленӗ. Олимп ҫулӑмӗ хулан чылай урамне ҫитӗ. Чи малтанах Яковлев проспектне Мир проспекчӗпе хӗресленнӗ вырӑнтан хупӗҫ. Факел йӑтакансем Ленин проспекчӗпе, унтан Николаев урамӗпе Калинин урамне тухӗҫ. Текстильщиксен урамӗпе Ҫӗнтерӳ паркне ҫитӗҫ. Каялла Иван Франко урамӗпе Калинин урамӗ еннелле таврӑнӗҫ. Унтан Речниксен лапамне ҫитиччен. Константин Иванов урамӗпе Мускав проспекчӗ таран чупӗҫ. Унтан Максим Горький урамне тухӗҫ. Мускав проспекчӗпе каялла Чулхула урамӗ таран. Ҫулӑм Анне палӑкӗ патне тухӗ. Хӗрлӗ лапама ҫитсен вара кунта пысӑк уяв пулӗ. Президент бульварӗпе, электроаппаратчиксен бульварӗпе Ленин проспектне, унтан Чапаев, Ҫӗрпӳ урамне тухӗ. Унтан ҫулӑм хуран патне Олимпийский стадиона ҫитӗ. 18 сехетре кунта пысӑк уяв пулӗ. 19 сехет те 10 минутра хурана тивертӗҫ. 5 минутсӑр саккӑрта Шупашкар ҫийӗн фейерверк ялкӑшӗ. Аса илтерсе хӑварам, ыран республика кӑларӑм эфира тухмӗ. 18 сехетрен Олимп ҫулӑмӗ килнӗ ятпа ирттерекен уява тӳрӗ эфирта курма пултаратӑр. 12 сехетре вара ҫулӑм килнине кӑтартӑпӑр. Ӗҫленипе ҫеҫ мар, савӑнма та пӗлмелле. Чӑваш Республикин пурлӑхпа ҫӗр хутшӑнӑвӗсен министерствинче акӑ Ҫӗнӗ ҫул умӗн конкурс ирттерме шутланӑ. Чи илемлӗ пӳлӗме палӑртрӗҫ вӗсем. Чӑрӑшсем, Хӗл Мучи кӳлеписемпе тӗрлӗ тӗслӗ теттесем, чиновниксен пӳлӗмӗ мар, ача садӗнчи е шкулти уяв залӗ тейӗн. Ҫӗнӗ ҫул – асамлӑ уяв. Уяв кӑмӑлне вӑратас тӗллевпе Пурлӑхпа ҫӗр хутшӑнӑвӗсен министерствинче чи илемлӗ пӳлӗм конкурс йӗркеленӗ. Кашни пӳлӗме кӗрсенех Ҫӗнӗ ҫул уявӗ ҫитни палӑрать. Тӗлӗнмелле асамлӑ тӗнчене лекнӗнех туйӑнать. Шурӑ хутран каснӑ юр пӗрчисем, тӗрлӗ тӗслӗ илемлӗ теттесем, ӳкерчӗксем. Ҫакна пӗтӗмпех министерствӑра вӑй хуракансем хӑйсен аллипе ӑсталанӑ. Лавккаран туяннӑ пӗр япала та ҫук кунта. Пӗрисем жюри членӗсене сӑвӑпа кӗтсе илчӗҫ, теприсем юмах лартса пачӗҫ. До чуда осталось одно мгновение. Отбросьте все сомнения. И на счет один, два, три мы оказались с вами в волшебном лесу. Ҫӗнтерӳҫӗсене вара Хисеп хучӗсемпе парнесем парса чысларӗҫ. Светлана Енилина министр Ҫӗнӗ ҫул ҫутӑ та пуян пуласси, ҫӗнӗлӗхсем кӳресси хамӑртан килет терӗ. Ҫакӑн пек конкурс йӗркелесе эпир пӗр-пӗрне савӑнӑҫ тата тӗлӗнмелле асамлӑ ӑшӑ туйӑм парнелерӗмӗр теҫҫӗ ӑна хирӗҫ ӗҫтешӗсем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Хӗвелтухӑҫ календарӗпе килӗшӳллӗн 2014 ҫул кӑвак тата симӗс лаша ҫулталӑкӗ. Вӑл пире валли мӗн хатӗрлет-ши? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ лашасен тыткаларӑшне сӑнарӗ. Анна лашасене шанчӑклӑ юлташсем вырӑнне хурать. Ҫавӑнпа вӗсемпе 9 ҫултанпа туслашнӑ. Лашасен спорт шкулӗнче тренерта ӗҫлекен хӗр ҫитес ҫулталӑк палли ырӑ хӗм сапать, хӑйне мӑн кӑмӑллӑ тытать тет. Лаша илемлӗ, ярӑнса утать, мӑнаҫлӑ чӗрчун вӑл. Хурката 4 ҫулта. Ашшӗ-амӑшӗ тӗрлӗ ӑмӑрту ҫӗнтерӳҫисем. Ҫавӑнпа мӑнкӑмӑлланма та пултарать, хӑш-пӗр чухне кутӑнлашма та юратать. Хӑйне ырланине, ачашланине кӑмӑллать. Ҫак тӗлӗнмелле чӗрчунсем ҫынсем пекех туйӑмлӑ. Аня пӗр тӗслӗхе аса илет. Ватӑ лашана ача-пӑча ярӑнтарма ҫеҫ шаннӑ пулнӑ. Вӑл кунран-кун хӑйне япӑх туйнӑ. Чӗрчуна урӑх тренера парсан вӑл унпа ҫывӑх юлташӗ пек калаҫнӑ, яваплӑ ӗҫсем пурнӑҫлаттарнӑ. Тӑватӑ ураллӑскер пӗр самантрах ҫамрӑкланнӑ. Ӑмӑртусенче пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Ҫитес ҫул хамӑра ҫак лаша пек тытсан ӑнӑҫу пулатех. Регина Кубайкина, Татьяна Трофимова, Сергей Рябчиков, Республика. Красноармейски районӗнчи Йӳҫкассинче Ҫӗнӗ ҫул каҫне куҫ пек кӗтеҫҫӗ. Ҫулсерен унта ял халӑхӗ урама тухса чӑрӑш капӑрлатать. Ырӑ ҫак йӑлана 14 ҫул каялла ку тӑрӑхри хастарсем тӑрӑшнипе пуҫарнӑ. Ҫӗнӗ ҫулхи уяв каҫне пӗрисем тулли сӗтел кӗрекинче ирттереҫҫӗ, теприсем клубра пухӑнса хавасланаҫҫӗ пулсан, Красноармейски районӗнчи Йӳҫкассисем Хӗл Мучипе Юр пикене ял варрине кӗтме тухаҫҫӗ, чӑрӑш лартса капӑрлатаҫҫӗ, теттисене те хӑйсемех ӑсталаҫҫӗ. Ҫав савӑнӑҫлӑ кун умӗн пушӑ вӑхӑтра ял-йыш чӑрӑш патне тухса юрӑ шӑрантарать, ташӑ ташлать. Клуб ҫукки кӑмӑла хуҫать пулсан та кунти халӑх хӑйне савӑнтарма пӗлет. Ӑна пуҫласа Чипинялта учительница Васса Ивановна. Ну, мана ӗнтӗ мӗн турӗ ӗнтӗ, хӗстерӗ ӗнтӗ, тума ӗнтӗ. Ну, эп килӗшрӗм. Унтанпала халь 16 ҫул тӑвап. Акӑ 16-мӗш елка эпӗ ун кунче тӑрап халь. Елкине илсе килетпӗр ӗнтӗ, вырнаҫтаратпӑр, илемлететпӗр. Хамӑр вӑйпах ӗнтӗ. Ну, пулӑшаҫҫӗ, ял халӑх пулӑшать. Леонид Семенов тӑваттӑмӗш ҫул ял старостинче вӑй хурать. Хастар арҫын нумай ҫул Ҫурҫӗрте пурӑннӑ. Халӗ тӑван тӑрӑха таврӑннӑранпа ял пуласлӑхӗшӗн ҫӗнӗ вӑйпа ӗҫлеме пуҫланӑ. Вӑл кашни ҫивӗч ыйтӑва чӗри витӗр кӑларать. Тӑрӑшулӑхне кура ҫитӗнӗвӗсем. Кӑҫал Йӳҫкассинче ача-пӑча валли ятарлӑ лапам хатӗрленӗ. Малашнехи тӗллевӗсем те пысӑк. Урамра ҫул тӑвасси пӗрремӗш. Иккӗмӗшӗ ҫак ҫулла тасатасси. Ҫӗлне хамӑр вӑйпа юсатпӑр, мӗн тӑватпӑр халь вон кӑҫал пӗр кольцо хӑпартрӑмӑр, крышкисене пӗтӗмпе улӑштарса турӑмӑр. Вот. Тӗпӗнче 65-мӗш ҫултанпа мӗн ҫак ҫул вӑл ҫӗлӗ. Ҫӗлне пӗрре те тасатманнӑ. Дезинфекци мӗн туса тунӑ, анчах халӗ, халь хам виҫӗ ҫул тӑвапнӑ дезинфекци искисе мӗн тутарап мӗннисене. А так никам та ним те мӗн туман ӑна. Вот ӑна шывне тӗрӗслеттернипе ачапчаса ӗҫтерме юрамасть вӗретмесӗр. Пирӗн проекчӗ пур яла шыв кӗртмелли. Пирӗн пек пӗчӗк ялсене ведь цивилизаци самый юлашки черетрен килет вӑл. Газ, ҫулӗ те, шывӗ те юлашки мӗн этаппа анчах ҫакланать. Ҫавал урлӑ каҫмалли кӗпере те нумай ҫул юсаман пулнӑ. Кӳршӗ яла вӗренме ҫӳрекен шкул ачисем шыва ӳкес хӑрушлӑх та пур. Кун пек кӗперсем пирӗн поселенинче пилӗк кӗпер, мӗнле калас, халӑхра висячий мост теҫҫӗ. Ку кӗперпе пирӗн Красноармейски салине ҫынсам ӗҫе каяҫҫӗ. Шкул ачисем ак ҫак Именкасси шкулне шкула вӗренме ҫӳреҫҫӗ. Кунтан ҫывӑхрах тавраран килтӗмӗр эпир ҫултан. Унтан, конечно, вӑхӑчӗ нумайрах иртет. Кунтан ҫывӑхрах. Ҫавӑнпа та ҫак кӗперсене ну, тытса тӑма пулӑшкалатпӑр. Кӑҫал эпир вот так 90 метр трос улӑштартӑмӑр сылтӑм енчине. Хӑммапа ҫак хӑммисене Улӑштаркалатпӑр. Кашни ҫулах ҫак пӑр кайнӑ вӑхӑтра снимать тӑваҫҫӗ халӑххисем. Лаша ҫулӗнчи Йӳҫкассисем кӗпере ҫӗнӗ тӑрӑспа улӑштарма тата ялти ҫула чул сартарма ӗмӗтленеҫҫӗ. Хӗл Мучи ҫак парнепе савӑнтарасса чунран шанаҫҫӗ вӗсем. Ҫӗнӗ ҫула кӗтсе илме вара Йӳҫкассисем хатӗр. Регина Кубайкина, Николай Яковлев, Республика. Дентамед стоматологи центрӗ ӑшӑ саламсем йышӑнать. Хӑйӗн алӑкӗсене вӑл пациентсем валли шӑп 10 ҫул каялла уҫнӑ. Унтанпа клиникӑра чылай улшӑну пулса иртнӗ. Тӗнче шайне тухнӑ вӑл. Кунта пысӑк квалификациллӗ тухтӑрсем ӗҫлеҫҫӗ. Центрта тӑрӑшакансене юбилейпа влаҫ ҫыннисем, ытти клиника ертӳҫисем, ҫӗршыври тӗрлӗ регионти ӗҫтешӗсем саламларӗҫ. Кун пирки пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн тӗплӗнрех. Пирӗн ҫитес кӑларӑм тунтикун, декабрӗн вӑтӑрмӗшӗнче тухӗ. Кӑҫалхи чи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене тишкерӗпӗр. Паянлӑха ҫакӑнпа сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. 10 ҫулта Дентамед клиника чылай ӳсӗм тунӑ. Чӑн-чӑн профессионаллӑ стоматологи центрӗ пулса тӑчӗ вӑл. Чӑваш Енре ҫакнашкал тӑватӑ офис ӗҫлет. Пӗри ачасене йышӑнать. Центрта хӑйсен ӗҫне чунтан пурнӑҫлакан ҫӗре яхӑн ҫын тӑрӑшать. Тӗпре шӑл тухтӑрӗ патне килнӗ кашни ҫынна хӑйне хӑтлӑ тата канлӗ туйма май парасси. Пӳлӗмсенче хальхи йышши оборудовани кӑна. Ҫӗнӗ технологисемпе евростандартӑн паха енӗсене пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ кунта. Калама пултаратӑп, чӑнах та пирӗн тухтӑрсем тур ҫыннисем тесе. Эпир тӗнче шайӗнчи экспертсемпе ӗҫлесе ултӑ ҫул вӗсем пире вӗрентсе пырса. Тикӗс те шап-шурӑ шӑлсем ҫинчен кашниех ӗмӗтленет пулӗ. Анатолий Кипеч ҫыравҫӑ та ҫак шухӑшпа килӗшет. Ҫавӑнпа стоматологи клиникине час-часах ҫӳрет. Ҫак клиникӑра эп пулнӑ. Эп унта шӑл тасаттарма кӗрсе тухнӑ. Питӗ килӗшрӗ. Мӗнле йышӑнни, Мӗнле унта лару-тӑру, эстетика енчен мӗнле илемлӗ. Дентамед компание уҫнӑ Юрий тата Инна Зоринсене халӑх чунтан тав тӑвать. Пӗрисем кунта шӑл сиплеме, теприсем шуратма килеҫҫӗ. Виҫҫӗмӗшсем имплант лартаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне клиника ҫулсерен Раҫҫей тата тӗнче шайӗнчи конкурссене хутшӑнать. Вӗсенче пӗрре мар малти вырӑнсене йышӑннӑ. Паянхи кун эпир питӗ пысӑк ҫитӗнӳсем туса, эпир пӗтӗм Раҫҫей шайӗнчи конкурссенче хутшӑнса унта пирӗн врачсем пӗрремӗш вырӑнсене йышӑнса нумай пулмасть эпӗ ӗнтӗ хам та тӗнче шайӗнчи конкурса хутшӑнса унта имплантсем лартас енпе пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑм. Дентамед стоматологи центрӗ пурне те хапӑл. Пысӑк пахалӑхлӑ пулӑшӑва вӑл малашне те йӳнӗрех хакпа йӗркелесе тӑрӗ. Сӑмах май, сывӑ та илемлӗ шӑлсемлӗ пулас текенсем хулара нумайлансах пыраҫҫӗ. Клиникӑна вӗсем юлташӗсене, тӑванӗсене, палланӑ ҫыннисене те илсе килеҫҫӗ. Профессионалсене шанаҫҫӗ вӗсем. Олеся Русакова, Андрей Шоклев, Республика.